Okay, chut-chut-train. Chut-chut-train. Among duha ka amo. Yahay kay among duha ka amo ron, no? It's not that guy. He's not moving his mouth. Hey, you, this is right. Keroppi. Mamaya yun. I love Keroppi. Ampaman. Keroppi. Bro, look at that bunny cow. That bunny is showing the butt. Oh, pwede sila maligo. Dira. Dira mo nagaligo si Wika. Pag ano, natsu, ha? Oh, dili man apon. Kuan lang gamay ka na dahil. Dolar na. Water. Di ba ano, you went there before? Did we go there? Wala, ikisama mo. Wala, close. Sa natsu na lang next year. Nadira mga kambal. Kaya, mga kambal na rin natsu. No, wala, close na Wala, siya. close. Kay Samoy. Wala lagi. Ginagwa. Oh, Lucky! Lucky. Pang summer lang to. Summer dira tawag do. Dula to dira. Ako mga kambal dira. Agoy. Ha ha ha. Pauli na ka, Dede. Pauli na ka balik. Nakaitag-train, chuchu-train, Dede. I don't want to do that. Nag-live day ka. Padong na yung buwan. Ay, putragis. Ang dentist na po ni Wika. I'm going there. Me too. Cancel kaya nakaraan. Cancel na po doon. Ay, oo, dara day. Oo. Dumuroy mo. Ang dentist ni Wika. Itawagan mo kanina. Wala. Uy, nawag na po. Go to relax. What? Dala. Yan na kaya. Busy mig nilaag. Importante mo na lang bata kayo. Oo, yan. Dentist. Wala mo na yung karoon. Ano sa man? Ah! Oh, flower! The flower! A dandelion. Ano sa oras man? Dandelion. That's called a dandelion. Wala. Alas 2. Tawagan ako. Sinso na di ko pa na What sila. dandelion is Ako kusaka. That's a blit. Arigato! Arigato! Kinawat. Agog kinawat. Aday, agog ang dentist na ginanawat. Arigato! Kanya na, di sana ko tubagon kay. Bye, Dede. Oh, you will be solved. Ang dentist ni mo si panawag. Nabuang.